Helo, Rebecca dwi, a fi cwblhau doethuriaeth mewn dwyieithrwydd ym Mhrifysgol Bangor, ac erbyn hyn dwi'n gweithio fel uwch gynorthwyydd ymchwil mewn seicoleg ym Mhrifysgol De Cymru. Penderfynais cwblhau'r Dystysgrif Sgiliau Iaith mwyn dangos fy mod i'n medru defnyddio'r Cymraeg mewn ffordd proffesiynol ac mwyn datblygu fy sgiliau Cymraeg ymhellach. Ar ôl i mi gadael ysgol uwchradd a cwblhau lefelau A, mi oeddwn i ond wedi derbyn addysg trwy gyfrwng Saesneg trwy gydol fy amser mewn addysg uwch ym Mhrifysgol. Felly mi oedd y tystysgrif yn ffordd wych o datblygu fy sgiliau Cymraeg unwaith eto. Mi oedd na llawer o cefnogaeth ar gael a digon o sesiynau trwy gydol y flwyddyn mwyn sicrhau eich bod chi'n medru llwyddo gyda'r tystysgrif, a mae yna hefyd digon o amser a digon o cyfle i gael adborth clir ar eich gwaith cyn cwblhau'r asesiadau a cyn wneud y cyflwyniad. Dwi'n credu bod cwblhau'r tystysgrif Sgiliau Iaith yn ffordd wych hefyd o ddangos i cyflogwyr eich bod chi'n medru defnyddio'r Cymraeg yn y gweithle, a mae fe'n cymhwyster ychwanegol i roi ar eich CV ar diwedd y flwyddyn.